Kalon, peue nyang neukalon. La yubsiruna biha. Mereka itu tidak melihat dengan penglihatan yang sebenarnya. Quran hana tem kalon, kitab hana tem kalon, sapeue hana tem kalon. Nyan mata nyan tanda ahli neraka. Walahum adzanun la yasma'una biha. Mereka itu mempunyai telinga, na geulinyueng, dua boh seupôt bila Allah. Bahkan na nyang ka pakai handset na geulinyueng. La yasma'una biha, hana dideungoe. Teuh azan, azan keudroe, nyang keudroe hana dideungoe. Bak ujong ayat neukheun lé Allah, "Ulaika kal an'am," awaknyan lagèe binatang. Keu lôn kheun nyoe Tuhan. Teuh bèk beungèh keu lôn, nyoe beungèh priek Quran ayat nyan. Cok Quran priek keudeh. "Ulaika kal an'am," na teupeu an'am, an'am lam bahasa Arab binatang ternak nyang jeuet taboh jeukeut. Kaméng, keubiri, keubeue, leumo, unta. Sama deungon neukheun lé Allah Taala, awak na até han item peureumeun keubaikan ngon até, na geulinyueng han item deungoe keubaikan ngon geulinyueng, na mata han item kalon keubaikan ngon mata, awaknyan lagèe leumo, kheun Allah. Itengok paih bak ayat nyan, inan takheun. "Ulaika kal an'am." Hana teupeu itengok nyan tu itengok. Hana teupeu. Orang nyang ikheun leumo lé ureueng gohlom ikheun ka tateunak ma. Gohlom ikheun lé ureueng ka tapot. Tetapi Allah Taala neukheun keu geutanyoe macam-macam, hana tapeureumeun teupeu itengok. Bahkan hana leubeh inan Allah Taala, "Bal hum adhal." Bahkan brat awaknyan ngon leumo. "Ulaika humul ghafilun," awaknyan ahli neraka, kheun Allah Taala. Maka meunyoe tuah, droeneuh na até, lôn lagèe nyan cit keu droeneuh mantong. Na geulinyueng, na mata, beumeurasa teuh ajak. Nyoe até hai geupeugah lé Imam Ghazali, até ureueng dua boh macam. Ci neungieng peue até nyang tapakèk. Na até lagèe plôk teuhah dan göt plôk nyan. Na até lagèe plôk beukah dan teugom. Até nyang peurtama lagèe plôk teuhah, göt. Até nyang keudua lagèe plôk beukah dan teugom. Até nyang lagèe plôk teuhah, göt watèe tapasoe ie u dalam, iteurimong ie, até ureueng mukmin. Até nyang lagèe plôk teugom dan beukah, jangankan taneuk pasoe ie, teugom, meutamah beukah lom, han iteurimong ie lé até nyan, lé plôk nyan, pupo até nyan, até kafé. Maka ureueng-ureueng Islam nyang beutôi-beutôi Islam, watèe geudeungoe dakwah gobnyan seunang. Seunang, ngon kengkot-kengkot, han jeuet beujeuet woe han lé. Tijak woe, tijak woe lé, tijak woe, tijak woe. Umat Nabi Daud tu geupeugah. Oh, geuneuk woe han mangat. Hana masalah, woe ju. Woe ju, hana buku. Na ureueng watèe geujak bak dakwah lôn peugah bak droeneuh, watèe geupeugah lé teungku, teungku beungèh. Nyoe lôn peugah perbandingan boh. Mangat teupeu lé. Ureueng geujak bak dokto na padum-padum macam ureueng geujak bak dokto. Na ureueng geujak bak dokto, trok bak dokto jipeugah, "Bu, Pak, Bang, nyan Mak, droeneuh nyoe lambung ka brat, nyoe payah meupantang bacut." Kemudian nyoe pat resep, neucok ubat, neujieb ubat. Geukheun lagèe nyan bak dokto, dokto pungoh. Dokto hana jeulaih, si dokto sakét ulèe. Kira-kira lagèe nyan ureueng jak bak dokto, tem puléh peunyakét, jaweueb sigoe. Han, dokto-dokto tu geuteuna. Ka pikir, "Hai, that lah dokto." Kita nyang sapeue tan jeuet kan peugah keu hai, si dokto hana jeulaih, si dokto teunggi-nggi, si dokto bangai. Tateunak dokto watèe peugah tanyoe sakét. Nyan han puléh. Na ureueng geujak bak dokto ni meutuah, geujak bak dokto, ipeugah lé dokto, "Nyoe droeneuh lambung parah, nyoe ko bèk miet, ie u bèk jieb, sie bèk pajoh, nyang masam-masam bèk keunoe, nyang keu-keu bèk keunoe." Nyoe pat resep, nyoe bloe ubat jih. Geubeudôh geuh nyan geupuwoe resep u rumoh. Geucok ie geupeuduek ateueh gas, geuruboh resep-resep jih. Ék puléh. Kira-kira lé resep jih, ék puléh. Ha. Na ureueng geujak bak dokto hana geujieb resep nyan. Geucok resep trok u rumoh geupeuduek yub bantai. Resep yub bantai, gobnyan ateueh bantai geuéh keudroe, ék puléh. Ha. Na ureueng watèe geujak bak dokto, nyang peugah dokto geupatéh gobnyan. Geucok resep, geumé bak apotek, geumé bak depot ubat, geubloe ubat, geujieb ubat, geupantang lagèe yue lé dokto. Nyan keuh ureueng nyan nyang puléh. Meunan cit ureueng jak bak dakwah. Watèe geujak bak dakwah, geupeugah, "Teungku, nyoe tanyoe bèk brôk até." Lam kawan geukheun, "Teungku nyoe beuna jeulaih that. Bèk brôk até cit." Dak teungku ka ilham cit, dak teungku ka hana beutôi cit, cit teungku pungo, cit teungku Pancasila, cit teungku hana jeulaih, cit teungku bangai. Ya, nyan peumaté mama, hai tem gadôh dengki, hai tem gadôh iri lam até. Benci keu teungku. Oh, dek ayo, neuseumayang, ijaweueb. Idroeneuh ka nyang ka neuseumayang, teuntèe syeuruga. Hai pli. I ureueng seumayang hana teuntèe syeuruga. I kah nyang ka hana ka seumayang, teuntèe syeuruga. Cit ka jeulaih neuraka kadang. kuma lé Allah Taala. Lagèe ureueng kheun meunoe, keupeue le that dayah lam gampông. Makin le dayah, makin karu gampông, makin le dayah, makin hana jeulaih. Dum le dayah, karu, nyang hana dayah, kon pungo mandum ureueng. Ci neupike lé nyoe. Na ureueng geujak bak dakwah benci keu teungku, na ureueng geujak bak dakwah geucok ileumèe. Lagak that teungku geupeugah u glam. Até tanyoe beutôi, até geutanyoe beupaih nyoe jih. Mai droeneuh pakon hana paih, hai lôn hana kumamai. Nyan lagèe ureueng jih beureunsek. Beureunsek keu jih. Na ureueng geujak bak dakwah nyoe, nyan geudeungoe ata teungku peugah, geupuwoe ileumèe keu rumoh geumamai. Nyan keuh ureueng nyan nyang gleh até. Apalagi droeneuh ureueng inong, ureueng inong pakar upat lôn peugah, kon ureueng inong inoe. Ureueng inong inoe cit peungaku beda. Cit salehah, salehah mandum, saleh keudroe, yahah keudroe. Hai, ureueng inong ban na nyang jak beudôh keu ureueng inong, teungoh tapeugah. Dosa paleng rayeuk dengki, dosa rayeuk meuupat. Nyan dosa rayeuk. Teungoh tapeugah meuupat dosa rayeuk, hanjeuet meuupat geucukai ngon. Hai, lagèe sideh na kan nyan. Lagèe sideh. Nyan lagèe sideh nyan peue lagèe nyan. Teungoh peugah Quran nyan. Teungoh meurateb nyan, teungoh wirid, teungoh kheun qul huwallah. Dia peugah hanjeuet meuupat dosa. Nyan keuh, nyan ka kalon gurèe peugah. Ka hanjeuet meuupat, lagèe sideh diupat keu geutanyoe. Nyan keuh lagèe sideh diupat keu geutanyoe. Nyan keuh nyan teungoh meuupat keu goe. Teungoh tapeugah hanjeuet meuupat, teungoh meuupat. Teungoh tapeugah hanjeuet maksiet, teungoh geumaksiet. Maka até meutuah beuberefek keu agama. Watèe trok watèe seumayang, jak seumayang. Watèe trok watèe beuet, jak beuet. Inoe abi pajan beuet abi. Uroe Jumat ureueng agam. Ureueng agam pajan abi. Malam Jumat na jak. Alhamdulillah, memang goe-goe that. Nyang hana rugoe dak na janggut dua-dua krek teupeu di janggut rugoe. Hana rugoe, nyang penting na janggut. Beuna ya beuet, beuna seumayang nan teukon ureueng hai seumayang lôn peugah bak droeneuh. Pakon watèe azan suboh, "As-salatu khairum minan naum," hai beudôh pakon? Hana péng ngon seumayang. Hana péng. Meunyoe teukeudi na péng, beudôh ureueng, contoh lôn peugah bak droeneuh. Inoe tanyoe na khatib, Teungku Haji Yumba. Ka. "As-salatu khairum minan naum." Poh 5 lewat 10, poh 5 lewat 15, itu. Teukeudi ija paték ka ié watèe nyan geugèe-gèe, geuwèt-wèt ngon bitra ija paték nyang geubeudôh droe geugèe tarék ija. Pakon? Aku jaga aku. Hai geubeudôh poh 5 lewat 5:30 hai geubeudôh. Ci keuh, ci, contoh, nyoe meuseue malam nyoe atau malam nyoe, bèk malam nyoe ju praktek. Geubeudôh geuci, meulatah poh 2, geukheun lé geuci. Geutanyoe malam nyoe na bagi péng 2 juta sapo. Poh 2 malam, soe-soe nyang hana jak, poh 2 lewat 5, kuceue nan. Nyan ureueng klo hana klo teuh. Klo kan, hana jadi klo lé. Peue-peue dah peugah, ka deuh geudeungoe. Péng. Poh 2 geupeugah pengumuman lé geuci, poh 2 lewat 2, meusak meulatah. Peue gara-gara, gara-gara péng. Pakon seumayang suboh hai beudôh hana péng? Contoh laén. Meuseujid tieng uroe keurupai lôn, kududu ureueng lam meuseujid. Han peunoh meuseujid, dan peugah peunoh that, na baca khutbah lôn. Meuseujid lôn bèk lom idéh awak badui mandum. Idéh droe. Nyan na peunoh meuseujid, han ci praktek keu lagèe lôn peugah, meunyoe na péng-péng meuseujid atawa péng seudeukah ureueng, mulai Jumat singoh aju. Tanyong bak ureueng watèe woe, "Hai, poh padum ka jak kah?" Poh 10, tarék péng lé Teungku Haji lé khatib. Ha, 100, cok 100. Nyan, poh 10. Kah poh padum? Poh 11, cok 50. Kah poh padum? Hai, lôn poh 12, cok 25. Kah poh padum? Hai, lôn teungoh sa, cok 20. Nyan meunyoe lagèe nyan neupeugöt Jumat singoh, Jumat ukeue poh 2 malam peunoh ureueng lam meuseujid. Peunoh ureueng lam meuseujid. Dan hana pat dua ureueng, bak teumpat dua khatib bak mimbar nyan meurak-rak ureueng pakai. Awai geujak khatib uroe Jumat payah geukheun kawèh kah kèe keurubah awai ngon kah. Pakon péng ya udah. Kalon. Rukuk seumayang, ha? Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, sami Allahu liman hamidah. 5 detik, 3 detik, 4 detik. Macam lemah. Sakét keuieng, encok tulang, hana paih, masjid hailu, gabu, EU, macam-macam. Alasan. Nyan 3 detik. Blang pat nyoe blang. Pat blang. Ah, ilikot blang. Lheueh peugöt neuduek, tacah neuduek, tabu bijèh, na saboh buet nyang surot-surot, peue kheun inoe? Seumula, carông awak inoe. Ka, kira-kira ureueng inoe kiban watèe geuseumula, peue meunoe? Kiban seumula dia. Meunoe. Teutap nyan cara seumula, ha? Nah. Surot, surot, meupok ateueng-ateueng idéh. Poh padum phon geurukuk. Poh padum geurukuk. 7.30. Poh padum geubeudôh rumoh 5.30. Ya kan? Nampak blang. 7.30 keu 5.30, gob rumoh. Pakon 5 detik, 3 detik, hai, pakon hana péng. Jih bak geuingat, peunaléh 700. Na geupula 10, 70 saboh. Geuwoe inan, nyan. Geubloe pampers aneuk miet bacut. Geubloe balsem geuliga ngon ureueng rueng bacut. Geubloe kok lakoe, karena lakoe nyoe ka boh-boh. Ka boh, lalé dua, lalé woe inan, lalé péng keuneuk bloe lakoe mé. Kok lakoe boh, aduh. Nyoe, nyoe, Bang. Nyoe, dan peugah kon pih nyoe. Ka bloe rukok lakoe tinggai péng 15 ribèe, ataupun tinggai péng 5 ribèe. Teungeut meugroe-groe, meugreb baru trok u rumoh. Insya ka teungeut, suboh hana jaga, jaga geupoh 7 geukheun, luweue jak u blang pat peuduek, luweue jak u blang lom keudeh. Hai geuseumayang lé ureueng, han merasa terpanggil dengan kebaikan-kebaikan. Nyan, berarti woe bak thot makon ka panyang kupeugah. Lam maulid beuna, bèk na untuk na pahala maulid mubazir, bèk mubazir. Nyang keudua, lam maulid nyoe bèk meusapat inong agam. Nah, nyoe lagak that lom nyoe. Inong blah nan, ureueng agam blah noe. Nyang hi inong duek ju blah nan. Jadi, hana meusapat inong agam. Nyan meunyoe teujadi ikhtilat, lagèe gurèe nyoe peugah bunoe kon, ijtimak nyoe hana faedah. Hana pala. Meusapat-sapat inong agam, hanjeuet. Apalagi droeneuh neupeugöt khauri maulid, aneuk droeneuh, ya undang cowok u rumoh. Bang, neujak maulid bak lôn, peurayeuk uroe lahé Nabi. Kon uroe lahé Nabi, trok keudeh peurayeuk, laén peurayeuk. Beudôh trok keudeh duek mak ngon aneuk inan, ka trok abang, duek abang, peumé bu-bu kulah keunan ukeue abang, kan? Nyan mak na alasan droe geuh, geujak paroh mie di likot, geujak raya ulèe. Nyan ayah na alasan droe, beudôh abang pluek bu kulah. Nyan sigohlom watèe na tanyoe pluek bu kulah, watèe hana tanyoe bu kulah laén ipluek. Nyan beudôh duek inan hem, khem, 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 khem. Beuraya jeuet bukan maulid dosa. Beudôh droeneuh jak lét mie tinggai mie beuraya nyoe. Neupeugah teungku, ya nyan hana peue-peue teungku, hana, watèe nyan hana peue-peue, hana. Gobnyan teungku, gobnyan teungku lom teungku, hana teungku watèe nyan. Hana. Syekh Barsisa, Syekh Barsisa, Syekh Bal'am, rila ngon ureueng inong. Syekh Bal'am watèe geuwék ulèe meunoe teukeujot malaikat nyan. Syekh Bal'am, teutapi reuloh iman gobnyan gara-gara ureueng inong. Syekh Barsisa geumeuzina ngon sidroe ureueng inong geutuléh lam majelis. Karena mabök ngon arak hana teungku bak ureueng inong. Meunyoe ureueng inong nyan peureuseh lumo ngieng naleueng mi meutuah. Hana lumo nyang hai pajoh naleueng. Hana mie nyang hai pajoh eungkôt, keucuali mie sakét igoe ngon mie sakét igoe. Meunyoe igoe mantong paih, igoe mantong paih, jangankan jeureubok, eungkôt ka drai keureuja. Kai droeneuh bèk jak peugah-peugah nyan, nyan göt. Oh trok u rumoh geulakèe musala lom jak seumayang duha gob. Ha, geulakèe Quran lom keuneuk beuet. Watèe geujak uroe Senin hana geupajoh sapeue geupeugah geupuasa lom, geupuasa ikeue droeneuh. Mie likot droeneuh geubuka puasa. Mie nyang hana istilah hai pajoh eungkôt, keucuali ikeue ureueng. Nyoe meusti ikeue ureueng lôn peugah bak droeneuh kon. Eungkôt tapeuduek lam salang nyan mie ngieng kalon. Ngieng kalon, kalon, kalon. Hana pajoh. Meunan neujak droeneuh, taloe-taloe salang di mamoe. Maka neujaga mi meutuwah aneuk neuh neujaga beugöt. Siat teuk kupeugah beupanyang. Ka, berarti bèk meusapat inong ngon agam. Nyang keulhèe barô na pahala khauri maulid, lam maulid nyan beuna santôn aneuk yatim. Nyan lagèe meunoe kon, bèrèh nyoe. Na boh-boh peue lom nyoe, na breuh lom boh abi jok. Nyan hebat awak nyoe. Nabi neupeugah lam hadis, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Lôn ngon ureueng peulahara aneuk yatim nyoe lagèe nyoe lam syeuruga, neupeugah Nabi. Hana guna rayeuk that ibadat, jak u haji meukali-kali, kon lé saboh hai dikon nan geutanyoe. Ha, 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 ha. Ka tujoh boh ha barô kheun nan ureueng Muhammad. Ka tujoh goe jak u haji, ka tujoh boh ha kan. Geupike lé gobnyan nyan ban ka ha hai dikon, nyan haji mandum, han geuteupeue hantu ha haji dikon. Hana teuntèe jih. Mi meutuwah, cukôp paloe meunyoe teukeudi lé geutanyoe hana tajaga aneuk yatim. Ka'bah, Ka'bah, tapuwoe u rumoh keunoe hana faedah meunyoe aneuk yatim jicumé deuk. Na saboh ceurita lôn peugah bak droeneuh, lam kitab Al-Qissah wa Tarhib geutuléh, jameun na sidroe ureueng. Nan gobnyan Ibnu Mubarak. Ibnu Mubarak nyoe gobnyan geupeusapat péng geuneuk jak u haji. Geupeusapat péng geuneuk jak u haji. Bak saboh watée ka trok watée untuk jak u haji lé Ibnu Mubarak. Geubeudôh gobnyan geujak teuk, rombongan-rombongan laén ka ijak. Teungoh geujak-jak geukalon sidroe ureuëng inong. Ureuëng inong nyan syarifah, keuturonan Nabi Muhammad. Ureuëng inong nyan teungoh geupiléh-piléh bangké iték. Lam saboh riwayat teungoh geupiléh bangké, hana geuseubut nan peue bangké. Lam saboh riwayat geupeugah teungoh geupiléh bangké iték. Geukheun lé Ibnu Mubarak bak ureuëng inong nyan, "Wahai syarifah, hareuem pajoh bangké iték. Keupeue gata bangké iték nyan?" Geujaweueb lé syarifah nyan, "Bangké iték nyoe lôn neuk puwoe u rumoh, lôn neuk takheun keu aneuëk lôn." Kheun syarifah nyan. Geujaweueb lé Ibnu Mubarak, "Hareuem tapajoh bangké iték." Geujaweueb lé syarifah nyan putra, "Hareuem keu droeneuh, keu lôn haleue." Nyang lagée nyan geujaweueb. Meupikeran geutanyoe, pakon jeuet hareuem keu lôn keu gobnyan haleue. Geutanyong, pakon meunan neupeugah, nyang hareuem kon teutap hareuem, nyang haleue kon teutap haleue. Pakon neupeugah hareuem keu lôn, haleue keu droeneuh? Geujaweueb lé syarifah nyan, "Wahai Ibnu Mubarak, lôn na aneuëk, aneuëk yatim, hana lé yah aneuëk lôn. Lôn lakoe ka meuninggai. Aneuëk lôn deuk, lôn deuk. Meunyoe teukeudi bangké iték nyoe hana lôn puwoe u rumoh, hana lôn pajoh bangké iték nyoe, maté lôn, maté aneuëk lôn, maka lôn peugah keu lôn haleue, keu droeneuh nyang hareuem." Di saat geudeungoe lagée nyan lé Ibnu Mubarak, geucok ubena péng gobnyan bunoe kon geuneuk jak u haji, geujok keu syarifah nyan hana jadeh geujak u haji. Beudôh ureuëng meurangkat u haji. Lheueh woe di haji, geumeulumpoe lé sidroe waliullah. Peue geumeulumpoe? Ubena ureuëng nyang jak u haji lam thon nyan nyang mabrur haji hanya sidroe ureuëng, yaitu Ibnu Mubarak. Ibnu Mubarak tok nyang mabrur haji. Geubeudôh aulia nyan geujak bak Ibnu Mubarak, geutanyong, "Wahai Ibnu Mubarak, pakon peue tra nyang neukeureujakan lé droeneuh seuhingga droeneuh geubri pahala haji mabrur lé Allah Taala?" Teukeujot Ibnu Mubarak. Geutanyong bak aulia nyan, "Wahai ureuëng saleh, kiban cara lôn geubri pahala haji mabrur lé Allah Taala, seudangkan lôn hana lôn jak u haji?" Oh, hanjeuet, sabab geupeuleumah bak lôn lé Allah Taala, droeneuh adalah geubri pahala droeneuh nyang meurumpok haji mabrur dalam thon nyoe. Bukan lôn hana kujak u haji, adak hana jak u haji, pih droeneuh haji mabrur. Peue tra nyang na neupeugot lé droeneuh? Geujaweueb teuk, "Oh, meunoe. Lôn na lôn kubah-kubah péng. Watée nyan lôn jak u haji, lôn kalon sidroe syarifah jipiléh-piléh bangké iték. Lôn tanyong keupeue bangké iték nyan. Ineuk bi keu aneuëk lé syarifah nyan, lôn kheun bak syarifah nyan, hareuem pajoh bangké iték. Ijaweueb lé syarifah nyan, hareuem keu droeneuh, keu lôn haleue. Lôn tanyong pakon? Ijaweueb lé syarifah nyan bahwa aneuëk deuk, droe deuk, hana lé lakoe dan hana lé ayah aneuëk nyoe. Watée lôn deungoe lagée nyan, ubena péng nyang lôn pakék lôn neuk jak u haji, lôn jok keu syarifah nyan. Geukheun lé aulia nyan, "Oh, beurarti nyoe rahasia geubri pahala haji mabrur keu droeneuh lé Allah Taala." Maka dari inan lôn peugah, berdasarkan daripada kisah nyan, bahwa meunyoe teukeudi na aneuëk yatim inoe lam gampông, hana soe peureumeun ureuëng-ureuëng kaya dum, hana faedah neujak umrah sibuleuen tujoh goe, hana faedah. Ureuëng kaya rumoh meutingkat, ureuëng di sampéng rumoh ngon taloe kutang jameun ka geuikat pageue. Taloe hana geubloe, ingat peue na kutang awai na putôh ibai. Ngon taloe kutang geuikat pageue. Oh watée tangieng ureuëng gasien sayang, ka tangieng aneuëk yatim, meunyoe na tari mai, na soe geutueng lé. Meunyoe teukeudi mai hi jeuregen, hana soe meukeureumeun bina, teunggi-tinggi alang keudroe aneuëk yatim. Padahai Nabi neupeugah bak sahabat, watée sahabat geuduek-duek ngon Nabi, geutanyong lé Nabi bak sahabat, "Atuhibbu ayyalina qalbuka wa tudrika hajataka?" Hai sahabat-sahabat lôn, na peureulée beuleumoh até, beutingat keu desya, beumeunyeusal ubena di ateueh buet desya, dan ubena hajat akan tarumpok, ubena keupeurluan akan teucapai, na peureulée, geutanyong Nabi bak sahabat. Na peureulée watée taingat keu desya weueh, na peureulée watée taingat keu desya seudeh, na peureulée meurumpok sigala keumauan? Geujaweueb lé sahabat, "Na'am." Peureulée, ya Rasulullah. Peue geujaweueb lé Nabi? "Irhamil yatim." Beusayang keu aneuëk yatim. "Wamsah ra'sa." Gusuk ulée aneuëk yatim. Maka ulée aneuëk yatim geuyue gusuk. Geuyue gusuk, geuyue gusuk. Geubri pahala lé Allah Taala. Nabi peugah, "Irhamil yatim," beusayang keu aneuk yatim. "Wamsah ra'sah," gusue ulèe aneuk yatim. "Wa at'imhu min ta'ami," bi makanan keu aneuk yatim, makanan nyang na bak gata. "Yalin qalbuka wa tudrik hajataka." Akan leumoh hati gata dan akan tercapai segala kemauan. Maka droeneuh mi meutuwah, na aneuk nyang tamong peulisi, han lewat, meukaul. Na aneuk nyang tamong dokto, han lewat, meuseudeukah keu aneuk yatim, meuseudeukah keu fakir miskin. Bèk uroe nyoe hana soe peurumoh aneuk yatim, weueh takalon. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Na katuri ureueng nyang peuulok-ulok agama, ureueng nyang peusulet agama, kheun Allah, "Alladzi yadu'ul yatim," ureueng nyang han tem peurumoh aneuk yatim. "Wa la yahuddu ala ta'amil miskin," han tem peurumoh ureueng miskin. Nyan kheueh ureueng nyan ureueng-ureueng nyang peuulok-ulok agama. Maka lam Maulid nyoe beuna khanduri, beuna peureumeun, beuna santôn aneuk yatim. Nyang keupeuet lam Maulid nyoe hasil daripada Maulid kerjakan. Peue teuma hasil Maulid? Hasil Maulid seumayang beuna. Nyan tanya. Nyoe sigohlom acara hana seumayang laju. Ka jeuet tamong Islam lé. Meucap lé, jak bak bangku imum tu. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hai baru iman. Nyang seumayang dua boh watèe, ka jeuet seumayang dua boh watèe. Bèk le-le that lé seumayang, seumayang suboh dua rakaat tu. Dua rakaat tu, bèk le that. Luhur peuet, asa peuet, maghrib lhèe, isya peuet. Ka jeuet. Maka beuna perubahan aneuk muda meutuwah. Ngon gara-gara khauri Maulid nyoe beuna perubahan. Karena tujuan dan inti daripada peugöt Maulid adalah mutaba'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikut Nabi. Nabi cukup sayang keu geutanyoe, walau tanyoe hana sayang keu Nabi. Na tudép na sayang Nabi keu geutanyoe. Geutuléh di dalam kitab Sirajul Wahhaj fi Bayanil Isra wal Mi'raj, Nabi watèe lahé keunoe u donya lhèe trép haba keu. Watèe lahé u donya. Nyoe riwayat nyoe daripada Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani, pengarang kitab Fathul Bari, syarah Sahih Bukhari. Watèe Nabi lahé keunoe u donya, nyang peurtama Nabi neumeutangah watèe, lam riwayat nyan walau dhaif keudeh riwayat, tetapi bisa geutanyoe jadikan sebagai bahan motivasi kepada geutanyoe supaya cinta kepada Nabi. Peue neukheun lé Nabi? "Allahu akbaru kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Watèe Nabi lahé keunoe u donya neukheun, "Allahu akbaru kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Itu yang pertama. Nyang keudua, Nabi watèe lahé keunoe u donya, lam saboh riwayat daripada Hafidh Ibnu Hajar, beureuséh Nabi. Pring, beureuséh. Iteubiet su bak babah Nabi peugah, "Alhamdulillah." Geujaweueb lé malaikat sampéng, "Yarhamukallah." Nyan, beureuséh Nabi. Nyang keulhèe na riwayat Nabi watèe lahé keunoe u donya geuhôi umat lhèe goe. "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Watèe lahé Nabi umat lôn. Hana geuhôi mak, hana geuhôi ayah, padahai Nabi ka yatim, hana geuhôi ayah, umat lôn. Kemudian watèe karab wafeuet Nabi Muhammad, geutreun malaikat geutanyong, "Wahai Muhammad Rasulullah, mantong galak, na galak gata keu donya han? Na teuingat keu aneuk han? Na teuingat keu peurumoh han? Na teuingat keu ayah han? Na teuingat keu mak han?" Keu soe cit teuingat? "Ummati, ummati, ummati, umat, umat, umat." Watèe singoh geuyueb sangkaikala nyang keudua lé malaikat Israfil. Singoh geuyueb sangkaikala keudua, ureueng nyang paleng awai beudôh daripada kubu adalah Nabi Muhammad. Lheueh Nabi Muhammad geubeudôh daripada kubu, geupeutreun bajèe ijo, jubah ijo lé malaikat Jibril dari syeuruga. Trok bak Nabi Muhammad geusampôh abèe nyang na bak bajèe Nabi, bak tuboh Nabi. Geupeusôk bajèe ijo lé malaikat Jibril. Geutanyong lé Nabi Muhammad bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, ma yaumu hadza?" Jibril, peue uroe uroe nyoe? Peue geujaweueb lé malaikat Jibril? "Hadza yaumul ba'si wan nusyur." Uroe nyoe adalah uroe bangkét, uroe nyoe adalah uroe geukumpulkan ureueng lam blang padang mahsyar. Peue teubiet su bak babah Nabi nyang mulia? "Aina ummati ya Jibril?" Umat lôn pat? Geutanyoe hana ingat keu Nabi. Bahkan dalam Majalisus Saniyah, kitab nyang ka biasa-biasa ibaca lé awak dayah, halaman 117, geutuléh inan lam saboh riwayat nyang riwayat lé Anas bin Malik, hana salah lôn, Nabi singoh uroe akhirat geusujud ateueh tanoh blang padang mahsyar. Geusujud Nabi. Watée Nabi geusujut, neukheun lé Allah Taala, "Ya Muhammad, irfa' ra'sak." Hai Muhammad, beuôt ulée. Uroe nyoe kon uroe sujut Muhammad, beuôt ulée gata. "Fas'al tu'ta." Meulakée, wahai Muhammad, akan lôn bri kheun Allah peue atra nyang gata lakée. Watée nyan geubeuôt ulée Nabi, neukheun, "Allahumma i'zan li liman yaqulu la ilaha illallah." Ya Allah, neubi idin keu lôn, ya Allah, untuk lôn peuteubiet umat lôn lam neuraka, nyang umat lôn watée udeb lam donya peureunah dikheun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyan ban Nabi Muhammad keupada geutanyoe. Bahkan dalam hadis nyang sahih, kheun Nabi, "Wa u'titu syafa'ah faddakhartuha li ummati." Allah Taala neubi hak keu lôn untuk lôn bri syafaat, syafaat nyan lôn ubah keu umat lôn. Nyan ban sayang Nabi keu geutanyoe mak meutuwah. Teutapi tanyoe santai mantong. Watée tadeungoe nan Nabi Muhammad, teungiek gi, lagée kaméng jép mandré, teungiek gi, teungiek gi, hana meuteupeu. Muhammad, lagée tadeungoe Muhammad lom ibu. Kon tajaweueb sallallahu alaihi wasallam. Hai. Geutuléh lam kitab, nyoe kitab jak-jak lam nyoe. Lam kitab Ibrizud Dani fi Bayani Maulidi Sayyidil Adnani halaman 12. Peue atra geutuléh inan. Bak saboh malam Siti Aisyah teungoh geucop-cop bajée Nabi. Nabi bukah-bukah bajée. Kon hai geubloe bajée Nabi, hana galak geuh kaya. Uroe nyoe geuchik, dia geuchik, oh, kaya geuh nyan. Ngon peujabat-peujabat laén. Peue lom jeuet keu bupati, peue lom jeuet keu gubernur, peue lom jeuet keu presiden. Nyan sigohlom ék, sigohlom ék, kon geuchik inoe, pat laén. Inoe. Pat laén sabe-sabe. Nyan sigohlom ék baca ayat-ayat kursi nyan. Ayat-ayat kursi baca, watée ka meuteumé kursi ayat-ayat di palam. Nyan sigohlom ék mita tukang foto, klik foto keunoe, ho-ho nyang jak dokumen nyoe, dokumen jih, dokumen nyoe, dokumen jih. Watée ka jeuet geuh nyan keu bapak-bapak anjeung. Nyan ka na foto di hati rintik, nyan ka hana teuingat lé keu tanyoe. Nah, watée talakée nyoe kiban pak pike-pike lé. Nam tujoh goe pike-pike, ka limong thon duek, ka geutreun lom, ka geutreun lagi. Nabi Muhammad lôn peugah bak droeneuh kan, Gunong Uhud geulakée peugah lé Allah Taala keumeuh meulalu Jibril, langsung Nabi Muhammad. Geutampai-tampai bajée bak saboh malam, nyoe nyang peureulée lôn, teungoh geucop-cop bajée lé Siti Aisyah. Rhot jarôm Siti Aisyah bak jaroe, rhot jarôm. Lam saboh riwayat maté panyöt, lam saboh riwayat rhot panyöt. Meugeuraba-raba tu jarôm. Hana geutupat lé pat jarôm nyan. Teungoh geuraba-raba jarôm, geuraba-raba, geuraba-raba, hana meuteumé kareuna seupôt. Trok teuk cahya cukup trang lam rumoh Siti Aisyah. Geukalon uneuen hana, u wie hana, u likot tan. Teunyata watée geukalon ukeue mi meutuwah, ka bak pintoe iteubiet cahya bak muka Rasulullah. Lakoe tanyoe watée woe rumoh na cahya muka. Cahya neuraka. Nyoe Nabi kan kôb trang cahya bak muka geuh. Watée geukalon lé Siti Aisyah cukôp trang cahya bak muka Nabi, geukhém Siti Aisyah. Seunang geuh. Watée geukhém Siti Aisyah, Nabi Muhammad geuklik ubé daya. Peunasaran Siti Aisyah, geutanyong bak Nabi, "Ya Rasul, pakon neuklik?" Nabi hana geujaweueb, geutanyong balek bak Siti Aisyah, "Aisyah, peurumoh lôn pakon takhém?" Geujaweueb lé Siti Aisyah, "Ya Rasul, kiban han lôn khém ureuëng nyang paleng digalak-galak lé ureuëng kota Meukah, teutapi gob tidak memiliki droen, ya Rasulullah. Lôn bisa memiliki droen, ya Rasulullah. Lôn saboh ranjang ngon droen, ya Rasulullah. Saboh glah lôn jieb ié ngon droen, ya Rasulullah. Saboh pingan lôn pajoh bu ngon droen, ya Rasulullah. Saboh teumpat manoe lôn manoe ngon droen, ya Rasulullah. Saboh ija lôn pakék ngon droen, ya Rasulullah. Kiban han lôn khém droen, ya Rasul, pakon neuklik?" Watée nyan Nabi Muhammad geukheun, "Teuingat lôn keu umat lôn." Nah, kalon Nabi Muhammad. Maka kupeugah nyan na awak pulo ibu hai deungoe ceurita Nabi, nyan poh ju keudeh. Payah. Poh ju, kon umat Nabi nyan. Payah poh. Payah poh. Gantung ju keudeh. Teuingat Nabi keu umat. Geutanyong lé Siti Aisyah, "Umat toh nyang teuingat droen, ya Rasulullah?" "Umat lôn nyang udeb di akhé jameun. Nyang awaknyan di pulo ibu." Nabi pulo ibu. "Nyang awaknyan udeb hana iteumé kalon lôn, teutapi awaknyan dimeuiman keu lôn, takot hana iteumé kalon wajah lôn nyoe uroe kiamat." Makin peunasaran Siti Aisyah, geutanyong balek, "Soe ya Rasulullah umat droeneuh nyang meuiman keu droeneuh, udeb bak akhé jameun hana iteumé kalon wajah droeneuh?" Nabi geujaweueb, "Huwal bakhil, ureuëng nyan ureuëng kriet." Geutanyong balek, "Soe kriet ya Rasulullah, peue han tem meuseudeukah keu gob kon? Han tem bi harta keu gob kon?" Soe cit ya Rasulullah? "Al-bakhil man dzukirtu indahu wa lam yusalli alayya." Nyang geukheun ureuëng kriet adalah ureuëng di saat jideungoe nan lôn han item kheun sallallahu alaihi wasallam. Maka mi watée neudeungoe nan Nabi, Nabi Muhammad, jaweueb sallallahu alaihi wasallam, bék teunggi. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad le that keulebihan. Nyan watée geuwoe bunoe meucahaya muka. Na lam riwayat laén, Nabi Muhammad jeuet geupeuudeb nyang ka maté. Nyoe nyang hantom deungoe teuh buka. Nabi Muhammad jeuet geupeuudeb nyang ka maté. Nabi Isa jeuet geupeuudeb ureuëng maté. Nabi Muhammad jeuet cit. Abdurrahman bak saboh uroe geupanggang kaméng. Lheueh geupanggang kaméng geumé bak Nabi Muhammad. Nabi Muhammad galak that-that keu kaméng panggang. Maka meunyoe lakoe droeneuh galak keu kaméng panggang, nyan na sifeuet Nabi Muhammad bak lakoe droeneuh. Nyan keuh bak masalah ata nyan toh. Nah, masalah ata nyan sagai, masalah kaméng panggang. Nah, beudôh Abdurrahman lheueh geupanggang kaméng geumé bak Nabi. Trok bak Nabi geupajoh kaméng panggang lé Nabi, geupajoh, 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 geupajoh kaméng panggang. Watée ka habéh tinggai tuleueng, tuleueng kaméng tinggai. Geutunyok lé Nabi bak tuleueng kaméng. "Ya Aba, ihyi biiznillah, wa lastu bi aqalla min Isa." Wahai tuleueng kaméng, nyang ka jeuet keu tuleueng, udeb ngon idin Allah, lôn hana leubeh kureueng daripada Nabi Isa. Prak, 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 mbeh udeb kaméng. Kaméng maté udeb ngon Nabi. Sajan teuh kaméng udeb maté. Teuh kaméng udeb maté. Hai pancuri-pancuri kaméng. Dia rengkan lah banda. Nyan ubena jurông, ubena jalan. Kabeh ija nyan dia cue kaméng, dia tamong lam moto nyan. Maka kaméng udeb maté. Ngon Nabi Muhammad kaméng maté itu udeb. Nyan ban mukjizat Nabi. Na mukjizat Nabi deuh geudeungoe jarak jauh. Jarak jauh deuh geudeungoe Nabi. Bak saboh malam, Sufyan bin Harab, gobnyan na peurumoh geuh, Hindun peurumoh. Bak saboh malam geukheun bak peurumoh geuh, "Hai Hindun, meunurot droe Muhammad na cocok jeuet keu Nabi geutanyoe?" Hindun nyoe geucok akai. Sufyan bin Harab nyoe munafék, kafé. Geukheun lé Hindun, "Cocok, pakon hana cocok?" Geukheun lé Sufyan bin Harab, "Na cocok peue han? Kaya, kaya lôn. Oh, mulia, mulia lôn. Hebat, hebat lôn. Na cocok Muhammad nyoe jeuet keu Nabi?" Man ureueng inong ka dua goe geukheun kaya geuh. Hana cocok, kaya geuh. Ka beureuséh tanyoe meuseu kan, lam gampông nyoe na kandidat geuchik lhèe droe. Man lhèe droe ka na peurumoh. Meunang geuchik A. Geukheun lé, oh, meunang geuchik A, geukheun lé geuchik B. Meunurot droe keu peurumoh lôn, na cocok geuchik A nyoe jeuet keu geuchik, hana cocok jaweueb cocok. Sebab beuleueh talu nyang mantong nyoe. Hana aju teukheun, hana cocok droe nyang cocok, maka cocok talu keudroe nyoe ka meunan. Jadi nyang keumeunang geuh, geukheun lé Hindun karena dua goe keuneuk hana cocok. Singoh beungoh, Sufyan bin Harab lari pagi. Sok luwa paneuk, maka nyang plueng-plueng luwa paneuk nyan, oh, tertarik dari keturunan Sufyan bin Harab. Ureueng mana? Nyan ka sok luwa paneuk, plueng-plueng macam lungga ureueng. Nyang na ban kaya baru bacut kaya lheueh geu-top up, top up, engka kaya bacut. Lheueh top up, top up, kaya bacut, ka sok sidang swallow, sok luwa inoe hati jali. Macam model ka akhé jameun, ureueng agam na model droe, ureueng inong na model droe. Ya inong laén lom, ya inong laén lom ureueng inong. Nya ya agam laén lom, nyoe peue agam ilèe lôn peugah. Singoh beungoh geuplueng-plueng Sufyan bin Harab, plueng, plueng, plueng. Meurumpok ngon Nabi Muhammad. Geuhôi, Sufyan bin Harab keunoe. Buklam peue ka peugah bak inong keu masalah keunabian. Keupeue ka tanyong bak inong na cocok lôn jeuet keu Nabi. Allah Taala ka geupeugah lôn jeuet keu Nabi, maka lôn nyang cocok jeuet keu Nabi. Masalah keunabian nyan masalah langét, kon masalah le harta, kon masalah keumuliaan, kon masalah peue nyang laén. Lôn geupeujeuet keu Nabi lé Allah, lôn nyang cocok keu Nabi. Kah hana cocok keu Nabi Muhammad. Watèe nyan meupikiran Sufyan bin Harab, soe peutrok beurita nyoe bak Muhammad, soe peutrok, nyoe pasti inong lôn nyang peutrok. Nyoe kuwoe inoe kutaleuek lôn. Nyan latèe geutunyok lé Nabi Muhammad bak dada Sufyan bin Harab. "Ya Sufyan, la tatluq imra'atak." Hai Sufyan, bèk kataleuek peurumoh droe. Meunyoe memang ata ka peugah buklam bak peurumoh, peurumoh droe nyang peugah bak lôn, droe keuh ka taleuek peurumoh ata latèe soe peugah bak lôn. Meukot-kot Sufyan bin Harab, geutikui, geumumat bak tu'on Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan ban keulebihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mi meutuah, beuleu meuseulaweuet keupada Nabi. Nyoe lôn peugah amalan nyoe. Inoe cit na gurèe-gurèe tu. Tanyoe meunyoe peureulèe meurumpok keu Nabi, geutuléh lam saboh kitab, geukheun lheueh suboh 10 goe, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lheueh asa 10 goe. Le that-that faedah, le that-that keuleubehan meuseulaweuet keu Nabi. Geutuléh di dalam kitab At-Tadhkiratu li Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah nyang geukarang lé Qurtubi. Qurtubi nyang karang. Nan kitab At-Tadhkiratu li Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah. Jameun na sidroe ureueng inong. Ci deungoe keuleubehan meuseulaweuet keu Nabi. Na sidroe ureueng inong, gobnyan aneuk ka meuninggai, aneuk inong. Gobnyan peureulèe that-that beumeureumpok ngon aneuk geuh lam lumpoe, geuneuk kalon kondisi aneuk kiban. Peue lam keuadaan göt, peue lam keuadaan hana göt. Bak saboh uroe geujak keu bak Hasan Basri, geukheun bak Hasan Basri, "Wahai Hasan Basri, neubi keu lôn saboh seulaweuet untuk lôn amai seulaweuet nyan. Mudah-mudahan ngon seulaweuet nyan lôn bisa lôn meulumpoe ngon aneuk lôn, lôn teu'oh kondisi aneuk lôn kiban jih lheueh maté." Geujok lé Hasan Basri seulaweuet. Beudôh ureueng inong nyan dua. Geuamai, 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 geuamai. Na padum malam geuamai nyoe kuah. Meulumpoe deuh. Meulumpoe gobnyan deuh geukalon aneuk lam neuraka. Aneuk gobnyan lam neuraka deuh geukalon geupakèk ranté bak gaki, bak jaroe, bak takue lé Allah Taala. Watèe teukeujot daripada lumpoe, weueh até mak. Singoh beungoh, beungoh bagah-bagah geuplueng bak Hasan Basri. Geujak peugah bak Hasan Basri, "Wahai Hasan Basri, seulaweuet nyang ka lheueh droeneuh bi keu lôn, ka lheueh lôn amai dan ka na hasil." Geutanyong lé Hasan Basri, "Peue teuma hasil?" "Lôn meulumpoe ngon aneuk lôn." "Peue teuma kalumpoe ngon aneuk?" "Aneuk lôn lam neuraka." "Neumeudoa siat, wahai Hasan Basri, aneuk lôn beuleupah daripada neuraka." Ka lheueh geuceurita geudah goe. Eunteuk malam, Hasan Basri watèe teungeut deuh lam lumpoe geuh nyan. Peue teuma deuh? Sidroe aneuk inong tari that-that. Cukôp lagak aneuk inong nyan dua. Itanyong lé aneuk inong nyan bak Hasan Basri, "Wahai Hasan Basri, na neuturi lôn?" "Hana," geukheun. "Lôn nyoe adalah sidroe aneuk inong nyang pernah neujok seulaweuet lé droeneuh keu mak lôn." Teukeujot Hasan Basri, kon teukeujot nyan, lam lumpoe teukeujot. Geukheun lé Hasan Basri, "Hai, peue cit geupeugah lé mak droe keu bak lôn droe keu lam neuraka, geuranté jaroe gaki lé Allah Taala? Kiban cara droe keuh uroe nyoe ka lam syeuruga?" Geujaweueb lé ureueng inong nyan, "Meunoe keujadian, wahai Hasan Basri. Bunoe uroe na lewat sidroe musafir rot teumpat peumakaman kamoe. Watèe lewat sidroe musafir rot teumpat peumakaman kamoe, idong inan, ikheun lé musafir nyan, 'Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad.' Ya Allah, neubri, ya Allah, rahmat kepada Nabi Muhammad." Lheueh dimeuseulaweuet lé ureueng agam nyan, trok su dari Allah Taala, "Ya malaikati, irfa'il azaba an hadhil maqabir." Hai malaikat lôn, angkat azeub daripada ureueng nyang na lam kuburan nyoe. Geutanyong lé Hasan Basri bak ureueng inong nyan, "Padum droe ureueng nyang hana geuazeub lé Allah Taala?" 560 droe geupeugadôh azeub lé Allah Taala gara-gara beureukat seulaweuet sidroe musafir. Maka bèk yo-yo meuseulaweuet. Bahkan na lam saboh riwayat laén daripada Sa'id bin Tarraf, jameun na sidroe ureueng saleh. Beutôi-beutôi saleh. Gobnyan sigohlom geuéh, geumeuseulaweuet sabe-sabe. Padum goe geumeuseulaweuet, hana batasan. Geumeuseulaweuet, geumeuseulaweuet, geumeuseulaweuet. Na ukoran droe geuh hana geutuléh lam kitab. Bak saboh malam teungoh geumeuseulaweuet-seulaweuet, ka abéh bilangan seulaweuet nyang peureulèe gobnyan, plup teungeut. Watèe teungeut, trok rasul lam teungeut gobnyan, trok Nabi. Geubuka pintoe bilék gobnyan lam lumpoe, trok Nabi, meucahaya bilék, meucahaya kama gobnyan. Geukheun lé Nabi, "Ya rajul, hai ureueng agam nyang jeumeuet meuseulaweuet keu lôn, mé keunoe babah gata. Babah nyang na bak gata nyan mé keunoe, uqabbiluhu," kheun Nabi, "lôn neuk com babah nyan." Geutanyong lé ureueng agam nyan, "Ya Rasul, pakon neucom babah lôn?" "Babah gata jeuet that-that meuseulaweuet keu lôn, mé keunoe mangat lôn com." Jadi, geukheun lé ureueng agam nyan, "Ya Rasul, bèk neucom babah lôn, ya Rasul, kareuna babah lôn nyoe babah hana suci, babah lôn nyoe babah hana göt, bèk neucom, ya Rasul. Han cocok babah lôn nyoe neucom lé droe, ya Rasul." Kareuna han geutheun, geubeudôh Nabi geupeutoe ngon babah ureueng agam nyan. Geupeutoe ngon dua. Watèe geupeutrôn geuasé ureueng agam nyan han geuteun. Oh, geucôb lé Nabi keunong bak mieng ureueng agam nyan. Watèe keunong bak mieng, preuh teukeujot. Watèe teukeujot, mi meutuah abu nyang berbahagia. Bèe miski, bèe wangi cukup brat lam kama. Geubeudôh ureueng agam nyan geuplueng jak pugoe ureueng inong. Peurumoh, geukheun bak peurumoh, "Wahai peurumoh lôn, lôn meulumpoe ngon Rasulullah." Peue teuma meulumpoe ngon Rasulullah? Rasulullah geucôm bak babah lôn, teutapi hana keunong babah lôn, malèe lôn han lôn jeuet thôn, keunong bak mieng lôn. Geucôm lé peurumoh gobnyan mieng lakoe geuh, bèe cukup wangi. Lam riwayat nyang geupeugah lé Sa'id bin Mutarraf, lapan uroe barô gadôh bèe euncit geucôm lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka droeneuh lôn ajak meuseulaweuet beuteuga keu Nabi Muhammad. Apalagi droeneuh nyang inong, peue jai jasa Nabi ngon droe. Bèk pike peue. Jameun watèe masa jahiliyah, ureueng inong hana yum mi. Hana yum, hana lapan manyam, 30 manyam, tan. 15 manyam hana, 20 manyam brat lom tan. Nyan pajan droeneuh teukeusak-keusak pajan. Dia lahé Nabi. Sehingga geupeugah lé ulama awai kon hadis nyoe, bèk nyoe dupeue hadis itu. An-nisa'u imadul bilad, nyan ba ulama awai kon hadis nyan. Idza saluhat saluhatil bilad, meunyoe göt ureueng inong göt nanggroe, ureueng inong tiang nanggroe, meunyoe göt ureueng inong göt nanggroe. Wa idza fasadat fasadatil bilad, meunyoe brôk ureueng inong brôk nanggroe. Maka droeneuh ureueng-ureueng inong beugöt, karena Nabi sayang that-that keu droeneuh. Jameun mi meutuah, sigohlom Nabi lahé keunoe donya, nyoe lôn peugah lé bacut. Ureueng inong nyoe hana yum. Meutuléh lam Sahih Bukhari, riwayat Siti Aisyah, ureueng inong masa jahiliyah cara meukawen mantong peuet boh macam cara meukawen ureueng inong bak masa jahiliyah. Nyang peurtama cara meukawen ureueng inong bak masa jahiliyah, sini nyang peugah. Nyoe masalah droe. Nyang peurtama cara meukawen ureueng inong bak masa jahiliyah, cara model nyang peurtama, mé meuh, mé linto, mé saksi, mé wali. Peunikah. Lagèe uroe nyoe. Na meuh, na jeulamé, hana meucé meuh. Jeulamé, linto, saksi, wali. Peuet droe. Trok keunan peunikah. Lôn peunikah aneuk lôn Irabumah bin Cireguen deungon Limaun bin Seulendé, deungon jeulamé 5 manyam meuh, 2 manyam meuh tunai. Sah, sah, sah. Nyan lagèe nyan cara meunikah. Saboh. Nyan lagèe uroe nyoe cara meunikah jih. Ka. Maka, itanyoe ureueng inong, lôn peugah bak droeneuh, sigohlom dimé jeulamé, bèk tem-tem adoe. Bèk tem-tem, bèk peungeuh lé aneuk agam. Tanyoe ureueng inong lôn peugah lagèe pampers. Nan tuléh pampers Mami Popo. Dong Mami Popo. Sweety Mami Popo, tahan 8 jam gitu. Ya, tapeusôk keu aneuk miet lheueh meugreb pampers nyan. Poh 12 itoh ié, poh 6 suboh ka kumbong nyoe pampers. Nyan, cok pampers-pampers nyan hana rhah lé, sipak keudeh luwa palu. Nyan, ureueng inong lagèe pampers. Nyan ka itumé toh ié ureueng agam, sibuleuen-buleuen kumbong. Kon lagèe pampers, sibuleuen-buleuen itumé kumbong nyoe dua. Lé nyan ureueng inong lagèe na ton ngieng trok aqua. Trok aqua ituléh bak botol aqua peue teuma, "Jangan diterima kalau segel sudah rusak." Bak botol aqua. Padub yum aqua nyan, 3.000, 4.000. Han ibi tueng meunyoe segel rusak. Memang dah nyan tatueng meunyoe segel rusak. Makai gata nyang inong meunyoe gohlom imé jeulamé bèk tem. Tanyoe kon boh kayèe keudè. Ijak si Suman tiga-tiga ikun. Ijak si Makun tiga-tiga ikun. Karap masa. Ijak si Daud tiga-tiga kain ikun dalam. Lôn sayang keu kah, cinta keu kah. Dua saja. Katok-katok dua. Lhèe buleuen keumudian, ka ke mana, ke mana, na meuhoja, ka na tanya dokto. Ibeudôh aneuk agam jih, tiban JRG, tiban Pelangi, keudeh Medan, dari Medan Kuala Namu, dipo Malaya. Ditanya, teunggik-nggik, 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 nyoe gampông. Maka bèk cewek-cewek, adoe ureueng meucewek hina that. Lôn sabe kupeugah, murah geutanyoe nyang meucewek ngon awak nyoe Medan. Lôn peuingat gata, droe tuha sayang that lôn keu aneuk Aceh uroe nyoe. Leubeh hina, awak Medan han item nyang hana bayeue. Han item bayeue 2.000, 5.000 han item. Tapi ureueng meucewek ibeudôh icok bak ma jak peumaén, trok keudeh bak teumpat wisata, imé ipeujép ie u sagai saboh. Icok ie u ipeuduek, padum lah ie u nyoe yumo, padum ie u nyoe. 5.000. 10.000, 10.000. Nyan aneuk agam mo kondo lôn kadang ngon tu. Saboh sagai ie u jih. Saboh sagai ie u, ibeudôh aneuk agam jih. Ipeugah, tabeue that ie u nyoe. Nah, jih aneuk tu. geuhijéb lé aneuk agam, icok pilang lé aneuk inong, ijéb lé aneuk inong. Keren. Ijéb lé aneuk agam, ijéb lé aneuk inong. Ék goe aneuk agam, ék goe aneuk inong, ék goe aneuk agam, ék goe aneuk inong. Saboh ie u hai. Iteumé caluek keunoe, caluek keudeh, caluek keunoe, caluek keudeh. Ya Allah, hana yum tanyoe adoe meutuah. Bék tapeumurah-peumurah droe geuh, meunyoe gohlom na jeulamé bék katem adoe kon nyan. Hana sayang nyan. Buya nyang bék kapeuteh. Buya, hana buya nyang hai geumeukat keucuali Buya Tom. Hana mungken nyan buya nyan ka seuiek hai bajeuh lé. Hana, buya kareh. Nyan buya bibi. Habéh yue. Oke, bu. Maka bék kapeudeh-peudeh, oke, peugah-peugah galak keudroe, kapeugah, "Bang, buktikan merahmu, pria punya selera, gudang garam merah, jak keudeh rumoh." Mé jeulamé. Oma jeulamé, hai dak ki, Bang. Murah. Lôn mohon, ateueh nan ketua pemuda. Ya. Hai umi-umi nyang na aneuk, jeulamé neupeutreun. 10 jaroe ateueh ulée tamah aki-aki. Neupeutreun jeulamé. Meunyoe beurokon meublah manyam, uroe nyoe lhée manyam ka jeuet. Dua manyam ka jeuet. Keutimbang meunyoe teukeudi hana neupeutreun jeulamé, hai teumé meukawen awak agam. Lalée pike-pike aneuk droeneuh tau. Hai pike-pike aneuk droeneuh, lé pike-pike bék brok lam jalan. Icok HP, i-PC nan, i-PC, kapulan, kapulen. PC nyan ka meunurun jeuem jih, nyoe poh 8 nyan masalah. Masalah na seumayang ka, bulan, nyan ka poh 3, kadang nyan na soe taboh nan. Taboh nan, aneuk ci dua aneuk sagai. Jeulamé, taboh nan aneuk. Nyan poh 12 malam, ka laén lom, hana. PC aneuk agam ngon inong. Ayo kita ngaji Al-Baqarah. Hana. Jak tajak beuet Waqiah. Hana, kaya. Jak tajak beuet Yasin Fadilah. Tan. Bék neupike peue. Maka droeneuh ya inong-inong lôn sayang that keu droeneuh. Bék niat kheun peusan droeneuh. Cowok-cowok droe ku, péng-péng droe ku, api-api droe ku. Bék neukheun adoe reuloh. Reuloh. Hana ureueng agam nyang hai. Itu watée datang, i teungku nyan kon ék cit, nyoe kon masalah ék nyoe hai. Kon masalah ék nyoe hai, masalah sayang. Hana nyang hai, keudong gura gob. Dan kon urusan ngon lôn nyoe, urusan ngon soe jih, urusan ngon Rasulullah. "Man ra'a minkum munkar," soe nyang kalon maksiet, "falyughayyir biyadih," teugah maksiet ngon jaroe, keu soe, keu peumimpin. "Wa in lam yastati' fa bilisanih," han sanggob ngon jaroe, ngon lidah, keu soe, keu teungku. Maka teungku bék yo-yo bak peugah. "Wa in lam yastati' fa biqalbih," meunyoe han sanggob ngon lidah, ngon até, "wa dzalika adhaful iman." Nyan paling lemah iman. Kon urusan ngon lôn nyoe, urusan ngon Nabi Muhammad. Meunyoe droeneuh kon ureueng Islam, udeb ibadah ngon bikini jeuet keumaén kota. Meunyoe droeneuh kon ureueng Islam, udeb di Amerika, sajan George Bush, sajan Clinton, nyan dak ngon kolor jeuet wéh-wéh, ngon kutang tok hana kota. Karena droeneuh Islam, sayang that-that Nabi keu ureueng inong. Nabi sayang that-that keu ureueng inong. Bahkan geupeugah lé Nabi, "Istausu bin nisa khairan." Peugah bak ureueng inong nyang gét-gét, han leubeh dot-dot ureueng inong. Maka lakoe-lakoe tanyoe nyang kana peurumoh bék dot, bék beu-beu salah pum, re, pam, pum. Beu ahi hana icok magun kapoh. Beu hana icok masin kuah hidup. Roh u lam kuah tambah. Tabeue kuah khop lam ngong boleh. Nyan lagèe nyang tapeugah ureueng inong. Tacok umu 17, trok bak geutanyoe 6 buleuen lagèe umu 25 ka. Na bak geutanyoe 1 thon ka umu 30, bak geutanyoe 2 thon ka 45. Na bak geutanyoe 5 thon ka tuha 60 ka ureueng. Tapeugah ateueh, hana lagak lagèe peurumoh, roh ni lagak kapoh tadi. Ni bèk kapoh. Ureueng inong nyoe lagak jih ngon péng. Meunyoe na péng ka kawan. Ya kan? Nah, boh ka lôn peugah. Hanjeuet tanyoe bingkeng-bingkeng ngon ureueng inong. Nabi neupeugah, "Khairukum khairukum li ahli." Ureueng nyang paleng göt, ureueng nyang paleng göt ngon keuluwarga. "Wa ana khairukum li ahli." Lôn ureueng nyang paleng göt ngon keuluwarga lôn. Lôn paleng göt ngon peurumoh lôn. Nabi watèe geuwoe u rumoh, geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum ya Humairah." Ya, Nabi keu peurumoh Humairah geukheun. Ya, Humairah keumirah-mirahan arti jih. Man peurumoh tanyoe nyang itam, bèk kheun. Bèk kheun, "Assalamualaikum ya Suwaida. Assalamualaikum ya Aswad." Hanjeuet. "Assalamualaikum wahai Kling." Nah, hanjeuet. Ataupun teuk na peurumoh tanyoe nyang itam, tamah make up lom kana. Man watèe itreun make up nyan kon lagèe zebra. "Assalamualaikum ya zebra." Jadi tanyoe ngon ureueng inong hanjeuet terlalu jujur. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, ngon ureueng inong beusulet. Jangan beusulet. Itanyong lé ureueng inong, "Bang, na lagak lôn, Bang?" Lagak tu. Lagak, bèk geuh na lagak. Man bang ipeugah lé gob na lagak. Keupeue ya pike keu gob, yang penting keu lôn lagak. Watèe magun kuah lé ureueng inong, na mangat, mangat. Hai makin mula. Ya kan? Na leumak bang kuah, leumak. Walau tayue crôh eungkôt, oh, li crôh lagèe pisang salé. Hitam eungkôt. Nyan teutap bang kiban na phét eungkôt, ka hitam lom crôh. Hana, leumak that-that. Lagèe ureueng inong, ureueng inong nyoe galak tapujoe, nyan mi kan? Nyan meunyoe tapujoe, nyan meugri-gri ulèe geuti. Meunyoe beurokon geutem magun beungoh, poh 7, nyoe meunyoe sering tapujoe, poh 10 malam geumagun. Keunan ureueng inong, makai lôn teuntèe-teuntèe lé awak inong kan. Na mangat, Teungku. Oh, beutôi. Mangat jeuet di. Peue nyang paké lé mangat ureueng inong. Na ureueng agam singoh ureueng inong dok beuho. Di rumoh idéh beuho dok. Ya. Lôn musibah. Udrong. Tapi kah dok inong lam donya nyoe. Dum inong laén, cit dum inong laén, jeulamé na. Keupeue inong laén dum? Nyan na tak kamoe kawén jameun ka kredit. Nyan na, na. Siploh manyam, dua manyam barô bulan. Ka kapeugah. Nyoe meunyoe teukeudi ku mita laén. Nyan tanyong bidang. Nyan ku mita laén. Kon, oh, keuangan lakoe ka. Mita ju, mita ju. Cit nyan, dua lam keunong tu. Ka hana rot geutamong rot pintoe, jendela geulô. Pilih lam kama meutrok geuh nyan. Maka tanyoe ureueng agam beugöt-göt ngon ureueng inong. Ka, buka woe keudeh. Meunoe ibang peugah ilôn, mè jeulamé, mè, peue lôn peugah meunoe, lakoe mè saksi, mè wali peunikah. Dan bèk peutunangan aneuk treb-treb. Hanjeuet tunangan 8 thon, 7 thon, 6 thon, hanjeuet lagèe ureueng kredit keri, ya, hanjeuet tunangan treb-treb. Ha, untuk itanyoe tatunangan treb-treb 7 thon, 8 thon kan, nyan watèe thon keu-7 pintoe seulawah tu. Meusén langkha, geudang di lumpang dua. Maka hanjeuet treb-treb tatunangan. Cash jadi. Dua-dua buleuen jadi, lewat. Jeulamé dua-dua manyam tu. Ha, man Teungku hana ngon tabloe kasô, hana payah kasô. Coba syarat meuaneuk hana payah kasô. Sajan dua kabeh na aneuk hana kasô. Igob lam lambak kaméng bok na aneuk. Hana payah kasô. Na tom deungieng bak jalan jituléh, "Wala taqrabuz zina." Jangan dekati zina. Di pamflet nyan aneuk lam kotak. Nyan ka hana payah kasô nyan. Ha, wawa nyan hana kasô. Yang penting kasa ilèe. Kheun bak aneuk dia meukawen. Nah. Kasô hana sipèng nyoe. Ipat na tika tageubui lé nèk keu jameun. Nah, nyan pakai. Meutamah göt tika nyan na pike tengok hana teungeut watèe malam. Man nyan hana teungeut, kira-kira kita peugah, kita peugah. Maka hana payah peugah lé. Mungkin hana teungeut tengok watèe malam, dia mungkin, "La ilaha illallah. La ilaha," mungkin, kan? Nah, nyan paling tijeu. Nah, grek, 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 grek. Nyoe malam nyoe beutôi droe-droe ku hana kupeugah haba lagèe nyoe. Man karena jih nyoe, karena ujeuen. Nyang inti jih kan. Asoe dakwah. Karena ujeuen kan. Beutôi droe kon lagèe nyoe kupeugah haba. Ya, man nyoe karena ureueng droeneuh bèk teuminggi sana. Boh kami dua. Nyan ilèe nyang pertama cara menikah ureueng inong jahiliyah, oi. Cara menikah ureueng inong jahiliyah jameun adalah mè jeulamé, mè wali, mè saksi, mè linto. Dara barô dah hana mè jeuet, hana payah jak di dara barô. Nyoe na inong nyang hana muphom meunikah meuseujid, ijih meuhalangan jak lom lam meuseujid, hareuem huköm. Maka hana payah jak di dara barô, ingieng lé gob mantong hék tu. Nah, jak peugah dara barô tengok meunoe, dara barô tengok meudeh tu. Hana payah jak dara barô, ideh di rumoh ubak. Ya ka. Yang kedua cara menikah awak jahiliyah, yang kedua cara menikah awak jahiliyah, sidroe ureueng ikheun lé sidroe ureueng agam bak inong. Kalon, nyoe ureueng agam. Nyoe ka ureueng agam. Lôn lah teuga. Nyoe ureueng agam, nyoe ureueng inong. Si inong nyoe, nyoe mangat bak gampông. Peurumoh agam nyoe. Watèe ka abéh halangan, ka abéh masa menstruasi, menstruasi. Oh, mandi menstruasi. Menstruasi. Watèe ka abéh masa halangan, ikheun lé lakoe. Nyoe kon ceurita phok lôn nyoe. Jak kalon lam Sahih Bukhari riwayat Aisyah. Ya, peugah dek nyan, bang nyan kon, hana peugah lôn nyoe kon lam kitab. Ikheun lé lakoe bak peurumoh, "Wahai peurumoh lôn, gata kon ka abéh halangan, beudôh gata uroe nyoe, jak éh ngon ureueng agam jéh, duek-duek ngon ureueng agam jéh, meunyoe ka pasti hamil, beudôh woe keunoe bak lôn." Ka lheueh di USG lé dokto jahiliyah, ka hamil, beudôh woe keunoe bak lôn. Ék neutem droeneuh ureueng inong ureueng lagèe nyan? Hai. Ikheun lé abu aneuk miet droe. Hai, ka abéh halangan dek ka. Jak bak Maé, ya, Maé. Nyan duek-duek ngon Maé, watèe ka pasti na aneuk ngon Maé, woe keunoe bak lôn. Nanti. Nyan lagèe nyan cara meunikah awak jahiliyah awai. Pakon lagèe nyan cara meunikah awak jahiliyah? Karena lam ideologi jahiliyah, lam keyakinan jahiliyah, apabila sidroe lakoe ka lheueh ipeuéh peurumoh ngon ureueng laén, aneuk nyang lahé nyan eunteuk carông. Nyan lagèe nyan, maka keunan nyoe peusai. Nah, nyang kurang-kurang nyan baju carông. Angkat. Angkat. Bèk salah. Nyan pikiran jahiliyah. Ha, nyan pikiran jahiliyah. Uroe nyoe na mi lagèe nyan. Bèk na peugah kan. Ka na lakoe droe cewek ngon lakoe gob. Oh. Ka na peurumoh droe cewek ngon peurumoh gob. Nyan buet jahiliyah nyan. Dum uroe nyoe, ikheun uroe nyoe putra jajan. Nan teupeue jajan? Meunoe jajan, hai jajan. Aneuk miet jak sikula, jok péng 5.000. Ka, ngon bloe keurupuk, ngon bloe mi calok, ngon bloe peue-peue adoe lah ideh. Ka, 5.000 péng nyan. Kon han sép keu bu cok uroe jih. Nyan watèe cok uroe, pajoh bu teudak rumoh teuk bu cok uroe. Meunan cit, lakoe droe ka na. Meucewek ngon peurumoh gob, peurumoh droe ka na. Meucewek ngon lakoe gob. Nyan jajan bu malam di rumoh teuk. Uroe nyoe dum ureueng cewek. Dum ureueng cewek, ka na lakoe, hana lagak lé, hana ganteng lé lakoe, hana paih lé, hana pulan, hana pulet. Meunan cit ureueng agam, meucewek ngon peurumoh gob, pakon hana lagak lé peurumoh droe. Pane lagak? Hai, tidak ureueng inong nyan hana péng. Hai, tem lagak. Ngon daster ho nyang jak lagak. Apalagi daster serbaguna, na dah daster serbaguna. Teungoh tagun bu lam aneuk kosmos, kuto, cok daster silap. Lap kosmos. Eunteuk cok blender, kuto lom, silap lom. Lap lom. Eunteuk teungoh geutingkuan nyoe, bring ié idong, ijo lheueh silap lom. Han meujan lagak, makai tanyoe ureueng agam, tanyoe ureueng agam, bèk meucewek ngon nyang ka lheueh lagak lé gob, peulagak keudroe watèe rumoh. Oh, han ék tapeulagak, takupuasa. Seungab inan, kung gulu-gulu di ruang leubeh mereka. Ureueng inong nyoe nyang na péng lagak lom lagak. Lagak. Apalagi uroe nyoe nyang itam-itam ka jeuet putéh. Ngon lôn awai jak sikula, lôn peugah bak droeneuh, watèe meurumpok uroe nyoe ka payah ku tasbeh. Subhanallah. Ayo. Tiga kali a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Awai tu itam ureueng. Nyoe ka putéh, pakon lé ka putéh-putéh dulu. Ka lagèe tulo ulang-ulang. Tulo putéh ulèe. Tulo putéh. Lôn kon lisek bacut ureueng. Kukalon muka putéh, kupeutreun bacut-bacut, kupeutreun, kupeutreun. Ternyata aki, benda aki jameun. Aki benda aki awai, benda aki. Ata teh jai kula SMP jameun. Rupa jih muka tu. Nah, nyang ka suntik uroe nyoe. Suntik putéh, ya, hai. Bèk suntik-suntik deh, ka jeuet lagèe geubri lé Allah Taala. Oh, cantik itu relatif deh. Cantik itu relatif, Bu. Jadi, lagak nyoe meunurot ureueng kalon. Tanyoe ka lagak bak lakoe droe ka jeuet. Hana payah ubah-ubah, apalagi ureueng model wah nikmat keunan ureueng inong uroe nyoe. Na boh idong phèt ka geujak tincu, hana payah tincu. Bak meunan keudeh. Boh idong phèt, lagèe boh idong lôn, lagèe boh jambèe meulabu. Nyan peue tapeuteuntèe idong lagèe nyan. Watèe tapeuteuntèe, ka meutumpok ka lagèe bola kuning nyan. Na nyang ureueng tatanyong meunoe, pakon droeneuh ka tapeuteuntèe idong? Jawaban nan teupeue? Han sép nafah lé Teungku, oh hai jaga. Han sép nafah, ban kaya mantong ka han sép nafah. Jameun watèe gasien 40 thôn ka geupeudeh lé Allah Taala, sép nafah. Umu keu-42 geubri kaya ka, ka geutinju boh idong. Pakon geupeugah han sép nafah? Nyan hukôm jih hareuem. Lôn peugah droeneuh. Idong ka jeuet lagèe na, meusti lagèe lupa uah na idong. Hana peureulèe idong, akai peureulèe beugöt. Lheueh nyan na nyang model peutincu keueng. Apalagi sudah ubah. Watèe keunong ngon keueng nyan, keunong ngon barang meulasah, sakét keunong keueng nyan. Na nyang model bibi ka na. Ka lagèe bibi unta, unta tuha. Inoe saboh tumpôk. Inoe saboh tumpôk. Watèe geukheun sin harôm lé, harôm lé sin. Ka payah geukheun sat, sat. Nah, ka payah geukheun sat. Mungkin geukheun sayang, nyan kon ngon sayang lé. Oh, sayang. Sayang bibi kali watèe. Nyan hanjeuet nah, lôn peugah bak droeneuh. Hanjeuet. Boka. Jadi lôn peugah nyang keudua peugah meunoe, ureueng inong jahiliyah cara meunikah jih kiban, ureueng inong lheueh ngon lakoe droe yue éh ngon lakoe gob. Han tatem uroe nyoe, teutapi uroe nyoe na lagèe nyan. Ngon alasan hana galak keu lakoe droe. Hai. Idroeneuh hanjeuet hana galak. Meuseu kamoe agam hi ka bonet beutôi. Payah dah. Karena kamoe agam nyoe taén tapéh. Jak u blang. Bèk neujak peugah alasan hana ganteng, jak pasah, oh, na ilapor bak lôn di Pidie nyoe. Bahkan di tempat-tempat laén sithon nyan trok 300 droe kasus pasah. Pasah ureueng inong ngon ureueng agam. Alasan ureueng agam beu keureuja. Yue keureuja, hanjeuet pasah. Barô, hai, deungoe lé, barô jeuet pasah bak ureueng agam nan dah, bubungo, bungo jeuet pasah. Maka droeneuh meuhai lé keu jaroe langèt malam, "Ya Allah, bubungo ya Allah, bubungo ya Allah." Barô jeuet pasah bubungo tu neng babi nyoe. Barô jeuet pasah bungo, saboh. Nyang keudua jeuet pasah lakoe, nyang keudua jeuet pasah lakoe budok. Beutôi peue budok? Budok rhot, watèe rhot lé aneuk jaroe, rhot lé aneuk gaki. Putôh-putôh. Nyan jeuet pasah lakoe meunyo ka budok. Karena nyan peunyakét menular. Jeuet pasah, ha. Meunyo rhot igoe jeuet pasah. Meunyo igoe jeuet pasah. Kadang igoe palsu. Nyang keulhèe jeuet pasah simak. Nyang keulhèe jeuet pasah supak. Nan dua supak. Supak nyang putéh-putéh, han tem mengalir lé darah. Supak. Nyan jeuet pasah. Meunyo glum han jeuet pasah. Meunyo lakoe meuglum. Tanyoe beubangga watèe lakoe meuglum. Dan tanyoe leubeh nyan habéh biaya meunyo lakoe meuglum. Peuta ka aneuk jai ulah habéh bloe. Watèe ka peureulèe peuta, buka rueng nyan. Nyoe Papua. Nyoe Papua. Nyoe Sabah. Hana payah lé sapeue-sapeue. Ha. Jadi glum han jeuet pasah. Lheueh nyan nyang keu seulanjut jih jeuet pasah nan teupeue. Nyang seulanjut jih. Impoten. Nan teupeue impoten, hana bonteng. Nyoe aneuk miet bèk teupeue tanyoe bonteng. Aneuk miet bèk teupeue tanyoe, nyoe ban peureulèe nyoe bèk. Bèk pasah teungoh rumoh malèe sakét ureueng. Ni dunia pasah. Impoten nan teupeue. Tidak ada bonteng. Bucok. Masa bodoh bucok. Bucok halus. Kon halus. Bucok. Impoten pajan nyang jeuet pasah. Simak. Impoten malam phôn. Meuseu meunoe meunikah, ureueng ramé. Lôn teurimong nikah lôn keu droeneuh deungon jeulamé, mau manyamun deungon tunai. Mat, untuk malam kawoe. Ya, mat, untuk malam woe. Dewa. Hana daya dan upaya, la haula wala quwwata illa billah. Hana daya dan upaya. Nyan nyang jeuet pasah. Nyan nyang jeuet pasah. Simak aneuk muda. Meunurot lé nyang singoh. Nyan nyang jeuet pasah. Watèe woe phôn langsung impoten. Nyan nyang jeuet pasah. Meuseu ka lheueh woe, woe meudua malam. Malam keulhèe impoten. Han jeuet pasah lé. Han jeuet pasah lé. Apalagi ka saboh aneuk. Inoe ka na aneuk lhèe ka. Jak lapor keudeh bak mahkamah. Pakon neupasah? Hana ponten. Han jeuet. Jadi impoten jeuet pasah. Bucok ponten han jeuet pasah. Nan teupeue bucok ponten? Ejakulasi dini. Kon ejakulasi dini, ejakulasi. Nyan han jeuet pasah. Ureueng agam kan, watèe tapeuék dayang, watèe uhu bunoe. Watèe tarintak-rintak na. Tarintak-rintak na, tetapi kon wal. Ya, na serius sagai. Watèe tapeuék kan keudeh. Pokok jih beuneung tabi. Tapalek, tapalek, tapi kan pajai ya tanpa. Ilahi, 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 ilahi. Nyan han jeuet pasah. Nyan han jeuet pasah. Han jeuet pasah. Kiban cit peuubat. Peuubat. Nyang keulimong jeuet pasah jab geupeugah lam kitab. Jab nyan gadôh. Dah gadôh. Lakoe tanyoe buet lét bui. Uroe Minggu. Ah, geuneuk asèe. Geubeudôh nyan geupeuleueh asèe. Beudôh asèe plueng ateueh bui. Ibeudôh bui plueng ateueh nyan masa boh karang nyang geuhom. Watèe woe ka talé, nyan jeuet pasah lam deunti nyan jeuet pasah. Nyan geukheun jab, jab nyan gadôh lé. Nyang keu seulanjut jih jeuet pasah lakoe teukeudi hana dibi nafakah. Nyan, nafakah toh kon iPhone, kon Honda, kon nafakah, nafakah wajéb. Nafakah wajéb dek na kadar saboh mon. Saboh mon nyan dua boh plôk susu seupeurpeuet. Takheun laju lhèe boh plôk susu. Bui pi keu geutanyoe siuroe lhèe boh plôk susu. Teukeudi han ék dibi lhèe boh plôk susu, nyang ék ibi plôk susu toh, nyan jeuet jak bak mahkamah, jak peugah, "Pak mahkamah, teungku mahkamah, lakoe lôn han ék ibi lé lhèe boh plôk susu, nyang ék ibi plôk susu soe." Nyan kiban. Watèe ka trok bak mahkamah, han jeuet geupasah laju lé teungku mahkamah, geubi watèe 3 uroe. Lam 3 uroe nyan geukalon ureueng agam ék mita péng, Meunyoe ék mita péng, uroe keuluwa han basah lé. Han ék mita péng, walau deungon cara mutang, beungoh uroe keupeuet, barô jeuet geupasah lé hakim, atau lé peungganti hakim, atau geubi idin bak inong untuk pasah droe. Nyan lagèe nyan barô. Nyoe bèk peungon droeneuh, nanti peugah impoten jeuet pasah. Jeuet pasah impoten, impoten phon. Nyoe ka dua aneuk, lhèe aneuk, hana lé. Hana lé. Hana lé, hana lé. Hana kira lé. Pokok jih nyoe ka lheueh woe phon, meusti malam nyan ka lheueh woe phon, poh 9 woe phon, poh 12 ka impoten. Hana kira lé. Nyan beumuphom huköm. Ka. Nyang keu seulanjut jih cara meunikah ureueng jahiliyah. Sidroe ureueng inong, sikureueng droe ureueng agam paleng le. Cukup phét. Betul, betul. Sidroe ureueng inong, sikureueng droe ureueng agam. Nyang bèk siplôh, lapan jeuet, ikheun lé ureueng inong. Nyan, soe nyang jak-jak meu'ue keunoe jak jeuet. Beudôh ureueng agam tamong, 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 tamong. Nyoe aneuk miet bèk teupeue. Nyan huköm. Ha, ka tamong lom. Ka 9 buleuen keumudian, 9 buleuen keumudian, ka jeuet keu muka. Ya, ihôi lé ureueng inong keupada ureueng nyang pernah puléh lueng inong. Dan pernah nyang meu'ue keunoe. Beudôh woe keunoe mandum. Nyoe ka jeuet keu muka. Trok u rumoh si ka ipeuduek bayi, sa ipeuduek, sikureueng droe ureueng agam. Ikheun. Ikheun lé ureueng inong bak watèe nyan, ka keu yah jih, hanjeuet bantah. Nyan ban. Tanya beutôi meunoe. Oh. Tapi na lagèe, na. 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 Ikheun kumpul kebong. Sapat-sapat inong ngon agam. Agam. Ka. Nyang keupeuet cara meunikah awak jahiliyah, sidroe inong hana batas ureueng agam. Nyan, nyan lheueh. Maka kupeugah mandum na weh. Sidroe inong hana batas ureueng agam. Kiban cara, ipeuduek beundera bak pintoe. Meunyoe toko ka dibuka, lapak ka dibuka, berarti ka iék beundera. Nyan meunyoe beundera ka iék, nyan toko online. Meunyoe beundera ka itrön, nyan toko offline. Meunyoe toko online, soe nyang tamong jeuet u rumoh. Tamong ureueng agam hana batas. 9 buleuen keumudian watèe ka meulahirkan, ibeudôh si inong ihôi sidroe qaif. Qaif nyan kupeugah laju mangat peugah muphom, peuramal. Nyang mangat peugah muphom droen. Ihôi peuramal, ipeungumuman bak ureueng agam nyang pernah tamong-tamong keunan. Keupada ureueng agam nyang pernah tamong keunoe, jak keunoe siat, lôn neuk bri thèe bahwa aneuk ka lahé. Ihôi peuramal, watèe trok peuramal keunan u rumoh, ikheun bak peuramal lé ureueng inong nyan, "Wahai peuramal, ci neuramal sigoe tupo aneuk nyoe." Ka meusapat ureueng agam inan 100 droe, geuramal teuk lé ureueng, lé peuramal nyoe. Geukheun lé peuramal, "Nyan aneuk i Suman, ka keuh jok i Suman." Nyan ban keuji jahiliyah. Lheueh lahé Nabi keunoe u donya, ubena model meunikah lhèe macam geupeubateue mandum lé Nabi. Tinggai saboh model meunikah. Toh, nyan keuh ata limong sa. Maka nyang galak keu lakoe gob, galak keu inong gob, jahiliyah model nyan. Nyang sidroe ureueng inong tujoh droe cowok, jahiliyah modern. Nyang sidroe ureueng inong meuribèe droe agam, jahiliyah modern. Maka mi meutuah, droeneuh hebat, droeneuh hayeue uroe nyoe, tok gara-gara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka beuseunang umat Nabi Muhammad, beuseunang. Nah, le that keulebihan umat Nabi Muhammad. Nyoe han teumé peugah lé. Nyan. Óh watèe ka seunang deungon Nabi, nyan, tanyoe singoh geubangkit sajan Nabi. Bak saboh uroe, Nabi Muhammad geuteubiet ngon Anas bin Malik. Nyoe geuceurita lam Sahih Bukhari. Nabi Muhammad geuteubiet ngon Anas bin Malik lam meuseujid. Watèe geuteubiet lam meuseujid, meurumpok ngon sidroe badui. Ngon badui meurumpok. Itanyong lé badui nyan bak Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" Hai Nabi, pajan teujadi kiamat? Teukeujot Nabi. Watèe itanyong lé badui nyan pajan teujadi kiamat, teukeujot, "Pakon beuhe that-that itanyong kiamat? Pakon? Peue teuma na peusiapan si badui nyoe ka keu kiamat?" Nabi Muhammad geutanyong balek, "Hai badui, beuhe that-that katanyong pajan kiamat, gob mandum yo keu kiamat, pakon droe teuh katanyong pajan kiamat? Ma a'dadta laha? Peue teuma peusiapan droe teuh nyang ka lheueh kapeusiapkan untuk kiamat, sehingga beurani katanyong pajan kiamat?" Peue jaweueb lé badui nyan? "Ma a'dadtu laha kabira shalah, wala siyam, wala sadaqah." Hai Nabi, lôn memang hana le peusiapan keu kiamat. Lôn hana le lôn seumayang, seumayang wajéb sagai. Lôn hana le lôn puasa, puasa wajéb sagai. Lôn hana le lôn seudeukah, cuma jakeuet sagai. Man pakon cit ka beuhe katanyong kiamat? Jaweueb lé si agam nyan peue teuma, "Walakinni uhibbullaha wa rasulah." Akan teutapi Nabi beuneuteupeu beuh, lôn cinta keu droeneuh hai Nabi, lôn cinta keu Allah. Lôn hana le lôn seumayang, wajéb sagai. Hana le lôn puasa, wajéb sagai. Hana le lôn meuseudeukah, jakeuet. jeuet sagai. Teutapi lam até lôn cinta keu Droeneuh ya Rasulullah dan cinta keu Allah. Teubiet su bak babah Nabi, "Anta ma'a man ahbabta." Gata akan geubangkét lé Allah Taala uroe kiamat ngon ureuëng nyang gata cintai. Gata cinta keu lôn, geubangkét sajan lôn uroe kiamat. Maka tanyoe peureulée tatanom rasa cinta. Nabi neupeugah lam saboh hadis, peue neukheun lé Nabi, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wa nafsihi wan nasi ajma'in." Han sempurna iman sidroe ureuëng, keucuali galak keu lôn leubeh daripada galak keu droe, galak keu aneuk, galak keu inong, galak keu ayah, galak keu mak, dan galak keupada manusia-manusia nyang laén. Meunyoe mantong rasa cinta geutanyoe lam até leubeh keu ureuëng laén keutimbang Nabi Muhammad, itu tidak ada rasa cinta kepada Nabi Muhammad. Takut-takut singoh han geubangkét sajan Nabi. Saidina Umar bak saboh uroe teungoh geuduek ngon Nabi Muhammad lam hadis sahih. Geukheun lé Saidina Umar bak Nabi, "Kiban cara ureuëng sempurna iman, ya Rasulullah, beucinta keu lôn? Gata na cinta keu lôn?" Kheun Nabi bak Saidina Umar, "Cinta." "Soe cinta keu yah ngon keu lôn?" "Cinta keu droeneuh, ya Rasulullah." "Soe cinta keu aneuk ngon keu lôn?" "Cinta keu droeneuh, ya Rasulullah." "Soe cinta keu ureuëng laén ngon keu lôn?" "Cinta keu droeneuh, ya Rasulullah." Peurtanyaan teurakhir geukheun lé Nabi Muhammad, "Soe cinta keu droe keuh ngon keu lôn?" Geutanyong bak Saidina Umar. Geujaweueb lé Saidina Umar, "Cinta keu droe lôn, ya Rasulullah." Peue geujaweueb lé Nabi? "Hana sempurna iman gata." Bak watée nyan geubalek Saidina Umar, "Ya Rasulullah, keu droe lôn ngon keu droeneuh, ya Rasulullah, leubeh cinta keu droeneuh, ya Rasulullah." Geuseuôt lé Nabi, "Sempurna iman gata, wahai Umar." Maka peunteng, han cinta meunyoe han galak. Han galak meunyoe teukeudi han taturi. Han cinta meunyoe teukeudi han taturi. Aneuk inong malam nyoe itamong nomor. Aneuk agam, ipeugah, "Nyoe soe, nyoe brand," ikheun lé aneuk agam. Aneuk, pat tinggai di Inggris, adek pat tinggai di Pulau Iboh. Ipeugah lé si brand nyang tinggai di Inggris, "Dek, lôn galak keu kah." "Eh, ka tem dek, hana katuri?" "Han, keucuali kamoe jieb koyok meutipék bodrek, nyan barô idem. Meunyoe mantong jieb bodrek tipék koyok, nyan han idem." Han galak meunyoe han ituri. Tanyoe han cinta keu Nabi Muhammad, meunyoe teukeudi han taturi Nabi Muhammad. Maka beuturi lé Nabi Muhammad. Nabi Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdi Manaf, Abdi Manaf aneuk Qusay, Qusay aneuk Kilab, Kilab aneuk Murrah, Murrah aneuk Ka'ab, Ka'ab aneuk Lu'ai, Lu'ai aneuk Ghalib, Ghalib aneuk Fihrin. Sigoe-goe ureuëng kheun Fihr. Fihrin aneuk Malik, Malik aneuk Nadr, Nadr aneuk Kinanah, Kinanah aneuk Khuzaimah, Khuzaimah aneuk Mudrikah, Mudrikah aneuk Ilyas, Ilyas aneuk Mudar, Mudar aneuk Nizar, Nizar aneuk Ma'ad, Ma'ad aneuk Adnan. Adnan tupo aneuk teungku, Adnan aneuk Udi, Udi aneuk Udat, Udat aneuk Yasa, Yasa aneuk Hamaisah, Hamaisah aneuk Salaman, Salaman aneuk Nabti, Nabti aneuk Hamal, Hamal aneuk Qaidar, Qaidar aneuk Nabi Ismail, Nabi Ismail aneuk Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim tupo aneuk, lam saboh riwayat aneuk Tarikh, Tarikh aneuk Nahur, Nahur aneuk Saruk, Saruk aneuk Arghu, Arghu aneuk Faniq, Faniq aneuk Abir, Abir aneuk Syalih, Syalih aneuk Arfakhsyad, Arfakhsyad aneuk Sam, Sam aneuk Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh tupo aneuk, aneuk Lamik, Lamik aneuk Mutusyalih, Mutusyalih aneuk Ukhnuh, Ukhnuh aneuk Yarid, Yarid aneuk Mahlail, Mahlail aneuk Qanyan, Qanyan aneuk Anus, Anus aneuk Nabi Syis, Nabi Syis aneuk Nabi Adam alaihissalam. Pat geutuléh nyan? Lam kitab Asy-Syajarah An-Nabawiyah fi Nasabil Khairil Bariyah nyang geukarang lé Ibnu Mibrad, halaman 2. Soe jeuet ék keunoe, kubi péng beutôi bèk. Eh, tu. Hana tanggong. Hana tanggong. Ya, kan nyan dilèe beuturi keu aneuk. Ét Adnan wajéb, watèe nyan khilaf ulama. Oh, nyan jeuet ka beureh kan. Lheueh nyan geutuléh lam kitab Zakhair Muhammadiyah nyang geukarang lé Syekh Alwi Al-Hasani Al-Maliki, mulai halaman 7 sampai halaman 10. Nabi Muhammad, ya, na nyang peugah lahé 2 Rabiul Awal. Na nyang peugah lahé 3 Rabiul Awal. Na nyang peugah lahé 9 Rabiul Awal. Na nyang peugah lahé 12 Rabiul Awal. Peundapat populer, Nabi Muhammad lahé 12 Rabiul Awal. Na nyang peugah Nabi Muhammad lahé malam Senin. Na nyang peugah lahé suboh Senin, itamong watèe suboh. Na nyang peugah lahé uroe Senin teungoh cok uroe. Peundapat nyang kuat, Nabi Muhammad lahé watèe itamong watèe suboh. Peundapat nyoe geutarjeh lé Ibnu Hajar, peungarang Tuhfatul Muhtaj, syarah kitab Minhajut Thalibin karangan Imam An-Nawawi. Nabi Muhammad lahé di Meukah. Lheueh lahé Nabi Muhammad di Meukah, umu 25 Nabi Muhammad geumeunikah ngon Sayyidatunal Khadijah. Umu 40 Nabi Muhammad geuangkat jeuet keu Nabi. Lheueh Nabi Muhammad jeuet keu Nabi, tinggai di Makkah 13 thon. Kemudian Nabi Muhammad geuhijrah u Madinah. Nabi Muhammad tinggai di Madinah 10 thon. Lheueh tinggai Nabi Muhammad di Madinah 10 thon, wafeuet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lam masa 23 thon, maju, meugah, dan teusebar agama gara-gara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngon sabab peue teusebar agama? Ngon sabab akhlakul karimah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh pada diri Nabi mempunyai budi pekerti yang baik. Itulah yang perlu ditanamkan dalam jiwa aneuk-aneuk geutanyoe, sehingga aneuk tanyoe dituri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umi nyang meutuwah nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajéb ateueh ureuëng chik geupeuturi Nabi sigohlom geupeurunoe seumayang. Tanyoe jeuet Abi. Lam kitab I'anatul Talibin, Fathul Mu'in, jilid 1, halaman 23, meunyo hana salah ulôn tuan. Wajéb ateueh ureuëng chik geupeurunoe Nabi Muhammad, geupeuturi soe ayah Nabi, geupeuturi soe mak Nabi, pajan Nabi jeuet keu Nabi, pajan geuhijrah Nabi, umu pajan wafeuet Nabi, pat lahé Nabi, pat wafeuet Nabi, wajéb ateueh ureuëng chik geupeurunoe keu aneuk sigohlom geupeurunoe seumayang. Kon awai seumayang, awai wajéb peurunoe Nabi. Qala Dhahhak, neukheun lé Ad-Dhahhak, "Allimu auladakum asma'al anbiya'il madzkurina fil Qur'an." Wajéb ateueh ureuëng chik geupeurunoe nan-nan Nabi keu aneuk nyang Nabi nyan na teuseubut lam Al-Qur'an. Kon Nabi Muhammad tok. Keupeue geupeurunoe lé ureuëng chik keu aneuk? Kai yu'minu bihi, supaya aneuk dimeuiman ngon 25 nabi nyang geuseubut lam Al-Qur'an. Wala tadhunnu annal imana bi Muhammadin yakfi anil imani bi sairil anbiya. Bék taanggab lé geutanyoe meumada ngon Nabi Muhammad mantong, han meumada ngon meutuwah, payah tapeurunoe nabi-nabi nyang laén. Maka lhée boh tugaih ureuëng chik. Man wulida lahul walad, ureuëng nyang ka geubri aneuk lé Allah Taala, fal yuhsin ismah, tugaih phon adalah bi nan keu aneuk nyang göt-göt. Muhammad, na aneuk phon Muhammad, aneuk keudua Muhammadun, aneuk keulhée Muhammadan, aneuk keupeuet Muhammadin. Nyan, na nyang inong Aisyah, Safiyah, Ramlah. Inong Safiyah muda cit muda sidroe. Safiyah muda, nyang lahé-lahé thon 2000 watée na. Safiyah, hana kan? Nyan lam kitab Taimah, halaman 3, halaman 4, baréh keu-6 dari ateueh, na hadih na saboh. Nyan sigohlom syair, "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak, inni alaitu la u'adzibu man ismuhu Muhammad au Ahmad." Lôn han lôn azeueb ureuëng nyang nan geuh nyan Muhammad ataupun Ahmad. Han azeueb lé Allah Taala, meunyo na seumayang. Nyang hana seumayang, dak Muhammad geutrang nuraka. Ka, maka tugaih ureuëng chik phon adalah boh nan aneuk beugöt. Tugaih ureuëng chik nyang keudua, putra, jak jok aneuk bak peundidikan agama. Fal yuhsin adabah, jok aneuk bak peundidikan agama. Mih, inoe le wée abeuet, nyoe aneuk abi ka ubah ka 13 thon ka hidayah. Lheueh nyan, gurée tanyoe, Bu Haji Lutfi. Nyan cit ka ureuëng kra ka hidayah, thôn peuet tamong dayah. Sidroe baru 3 thon nyan ka abeuet. 2014 baru droe. Nyan dayah nyang pat aneuk peuet dayah Babu Salam ata abi, neupeupunoh dayah nyan. Ipat bak Haji deh, dia meuduro neupeupunoh. Bék teuhing keudroe dayah hana peue nyan. Neujak beuet droeneuh, neujak jok beuet aneuk. Bék yo hana masa depan, mim dua, ilôn kon, lôn peugah. 2007 lôn tamong u Tangkueng, 2020 akhé lôn woe. Lôn hana saboh na. Mak utang, hana péng. Abu hana péng. Lôn sidroe agam, aneuk phon. Meunyo jeuet keu ureuëng, hana boh ureuëng, meunyo jeuet keu bui, hana boh bui. Nah, 2007 lôn tamong u dayah. 2020 lôn woe, seubeutôi lôn hana lôn woe ilée, 2025 lôn nyan woe. Watée nyan meuninggai ureuëng chik lôn 2018. Lôn peugah bak Abu watée nyan, 2020 lôn lakée idin, kheun lé Abu jeuet meukawen lé lôn peugah. Nyan, ka keuh ateueh peurintah Abu meukawen, bèk geukheun lé watée lôn meukawen lôn waboh ka aneuk miet, nyoe teungoh kucok dri saboh teuk. Teungoh kucok dri, kucok COD kan? COD. Tapi nyang intat lé JNT nyoe. Ah, rhot kapai. Nah, itu rhot kapai. Ya, jok beuet aneuk bak peundidikan agama. Bèk yo. Nyoe sebagai bahan terakhir, boh. Dak ka tiep jeuet keu bu. Ilôn nyoe na guna 100 ribèe jok péng sibuleuen. 100 ribèe, hana péng ilôn. Tapi, awak nyoe peue nyang peureulèe? Na. Ha, bukti jih lôn na barang lôn beuteh. Maka ya, jok beuet. Na cerita ngon lôn peugah, Abu Hanifah. Nyoe keuneuk lôn, dia nyoe tok laju. Abu Hanifah, ya, nyoe seumangat lagi, keu ureueng mangat tem beuet. Ha? Abu Hanifah na murit keu sidroe. Abu Yusuf. Abu Yusuf nyan, simak beugöt. Abu Yusuf nyan nan gobnyan Ibrahim bin Yakub. Abu Yusuf, gobnyan teumasuk lam murit Abu Hanifah 30 droe nyang paleng unggul. Paleng unggul. Gobnyan gasien yah, gasien ma Abu Yusuf. Watèe gohlom jak beuet hana hôi Abu Yusuf. Ibrahim bin Yakub. Watèe ka jak beuet ka malém baru hôi Abu Yusuf. Gobnyan geuyue jak keureuja lé mak ngon lé yah. Óh watèe geuwoe keureuja, trép-trép geuwoe mintuah. Kok trép-trép geuwoe. Bak saboh uroe geutanyong teuk lé yah tu. Hai, pakon teulat-teulat that kawoe keureuja? Ya, geutanyong, pakon teulat that kawoe keureuja? Geujaweueb, "Ilôn ayah watèe lôn woe keureuja, lôn ék beuet ilèe siat bak Abu Hanifah." Geubeudôh ju yah teupeu. Hai, bèk ka ék beuet bak Abu Hanifah. Abu Hanifah nyoe ureueng kaya, tanyoe ureueng gasien. Meunyoe kah ka ék beuet lalè ka ék beuet inan, kawoe keureuja teulat, teulat ka istirahat, teulat ka éh, singoh teulat ka jak keureuja lom. Mulai uroe nyoe bèk lé ék beuet bak Abu Hanifah. Nyan, Abu Hanifah nyan po mazhab Hanafi. Nyan, Hanafi nyan kon Hanafi. Tapi, oh, Hanafi kan. Hanafi. Mazhab Hambali paling tuha. Nyan. Oh, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, Hambali paling terakhir. Nyan, ka. Jadi, gobnyan aneuk murit Abu Hanifah. Jadi, ka keuh hana geujak beuet lé, hana geujak beuet lé. Bak saboh uroe, meureumpok teuk ngon Abu Hanifah, geukheun, "Hai, pakon hana geujak beuet lé lagèe nyoe?" Geukheun, "Abu Hanifah, geupeugah lé ayah lôn geujak beuet lé bak droeneuh, lôn geuyue jak keureuja." Kiban geupeugah lé ayah lôn? Geupeugah lé ayah, "Droeneuh ureueng kaya, kamoe nyoe ureueng putôh pruet. Ma hana kasambong pruet ka putôh." Hana droe sambong, hai Abu Hanifah. Karena kamoe nyoe gasien that-that, hana geubi lé jak beuet bak droeneuh geuyue jak keureuja. Meunoe mantong. Droe keuh, kajak beuet bak lôn keunoe, geulantoe ka keureuja lé droe keuh, kubi péng dari lôn keuh. Ma padum neubi péng lé Ibrahim nyan? Kubi péng keu droe 100 dirham. Meunyoe uroe 100 dirham daerah 2 juta atau 1 juta setengah. Daerah 2 juta atau 1 juta setengah. Oh, ka jeuet nyang meunan, bèk lé keureuja, ka keuh hana keureuja lé. Ka keuh lagèe biasa, geubeuet, geubeuet, geubeuet. Bak saboh uroe meuninggai teuk yah keuh Ibrahim nyoe. Ka, Abu Yusuf maksud jih. Oh, ka malém teuk Abu Yusuf. Meuninggai yah, watèe meuninggai yah, tinggai mak keuh. Tinggai mak keuh nyang sidroe. Geukheun lé mak, "Wahai Ibrahim, gata bèk lé tajak beuet bak Abu Hanifah. Beurokon na ayah keuh, na soe bantu keureuja. Uroe nyoe cit ka droe keuh tulang punggong. Han jeuet jak beuet lé keunan, nyoe murni jak keureuja." Ka lheueh geupeugah lagèe nyan, trok su bak Abu Hanifah. Geuhôi teuk mak Ibrahim nyoe lé Abu Hanifah. Geukheun, "Hai mak Teungku Ibrahim, bèk tatham aneuk gata jak beuet bak lôn, kareuna lam ileumèe lôn aneuk gata nyoe akan malém ukeue. Dan lam ileumèe lôn," kheun Abu Hanifah, "aneuk gata nyoe bak saboh saat eunteuk akan ipajoh kueh fulujat bil fustuq." Fulujat bil fustuq. Watèe geudeungoe lé mak Abu Hanifah, oh, lé mak Teungku Ibrahim, akan ipajoh kueh fulujat bil fustuq. Geukhém raya. Ah, geukhém raya that. Pakon geukhém lé Abu Hanifah? Han mungken kamoe ék pajoh kueh fulujat bil fustuq, karena kueh nyan kueh raja-raja pajoh. Nyoe nan teupeue lé fulujat bil fustuq nyan. Kueh nyang lagèe mukat bak mall-mall rayeuk. Fustuq. Canggu. Canggu. Oh, canggu. Ah, dah kecil minat. Nyan ka lewat pemuda ni si kaklong. Ka. Jadi kueh fulujat bil fustuq nyan mangat that, tai mukat bak mall-mall rayeuk nyoe. Atau lagèe sejenis kueh roti au. Ha, jadi roti au. Gasien that-that mak Teungku Ibrahim. Han mungken kamoe akan meuteumé pajoh kueh fulujat bil fustuq nyan. Han mungken. Nyan. Hai, dak han mungken ya jok di beuet aneuk. Ka keuh hana geupeureumeun lé, beuet, beuet, beuet. Bak saboh uroe, ka malém Abu Yusuf. Watèe ka malém Abu Yusuf, bak saboh uroe Abu Hanifah ka sakét maté. Ka sakét brat. Nyoe beutôi na kitab Alfu Lailah. Ka sakét brat Abu Yusuf. Oh, Abu Hanifah. Geuhôi di murid mandum. Hai murid-murid lôn nyang senior dan nyang hana senior. Meusapat di sampéng lôn mandum. Meusapat lah kamoe-kamoe bak watèe nyan.